Aloha kākou e ka poʻe nānā i ka wikiō nei. Mahalo nui i kou uh, hoihoi e noho pū a nānā mai i kā mākou kūkā kamaʻilio e pili ana um, ka puke a Moramona. No laila, kēia lā e um, Hoʻokele ʻia ana nei haʻawina e Lono, nui ko ko mākou mahalo iā ia i ka hoʻomākaukau ʻana i ka haʻawina ma loko o ʻElua Nepai, a nāna nō um, nā mokuna a nāna e puaʻi ana e aha lā ia mau mokuna. Uh, no laila, ma mua o kāna aʻo ʻana mai i ka haʻawina, makemake wau e noi haʻahaʻa iā Pōmaikaʻi e pule wehe no kākou. Mahalo. ʻAe. E pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua, mahalo no kēia lā, mahalo no nā pōmaikaʻi āu i pāhola mai, uh, pāhola mai ai ma luna o mākou. Um, Mahalo no kēia hui ʻana i hiki ke kūkā kamaʻilio ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A mahalo no ka ʻenehana i hiki ke hana i kēia ʻano haʻawina o ke kula Kāpaki. E ʻoluʻolu e ke Akua e mālama iā mākou i kēia lā, a e mālama pū i kēia hālāwai. E noho pū ka ʻUhane Hemolele me mākou i hiki ke aʻo i nā mea, a i hiki ke hōʻike i nā manaʻo maikaʻi a kūpono. E um, ʻoluʻolu e mālama i ka poʻe nele a hune a maʻi paha e kōkua a um, hoʻōla iā lākou. E huikala mai ko mākou lawehala ʻana ma ka inoa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻO ia, mahalo iā ʻoe, pōmaikaʻi. No laila, ʻo kēia ka wā Lono e hōʻike aku i ka haʻawina i kēia manawa. Mahalo, e Lono. E ʻoluʻolu e Lono e. E huikala mai iaʻu. Noʻu ka hauʻoli e hoʻomau i ka ʻōlelo uh, no Iesū Kristo, ko kākou hoʻōla pānaʻi. A e, e nānā kākou i kekahi mau māmala ʻōlelo pōkole no Iesū Kristo. A Inā ke hahai nei ʻoukou i, i kēia alahele o Kula Kāpaki, ʻano kamaʻāina ʻoukou i kēia kiʻi nei, ʻo kēia ʻo Nepai, ʻo kēia ke kiʻi aʻu i hoʻohana ai ma mua. Akā, no koʻu mākaukau ʻole, e hoʻohana nō kēia kiʻi no Iesū Kristo kekahi. E, e laulā ka manaʻo ke nānā aku i kēia kiʻi. ʻO Iesū Kristo kēia. E, mio, eh? Pūkonakona a ikaika nō hoʻi ʻo ia. A e, e noʻonoʻo kākou ʻo kēia kiʻi ʻo Iesū Kristo ma muli o kēia mau paukū aʻu i i heluhelu ai i loko o ʻElua Nepai 26, he mau wahi paukū kēia i wānana ʻia e um, e Nepai. A i kona heluhelu ʻana i ka ʻōlelo a ʻIsaia i loko ka i loko o nā puke kauoha kahiko, ua puka maila nō hoʻi kēia mau manaʻo ʻano pili me kāna, me kona mau manaʻo. A ʻaʻole kākou e heluhelu piha ana i kēia mau paukū, no laila ua ua kiʻi wau i kekahi mau māmala ʻōlelo i loko o kēia mau paukū a kākou e kūkākūkā ai. No laila, e noi aku wau iā ʻoukou a pau ma kēia panela nei e koho i hoʻokahi paukū i paʻa i kou naʻau a e ʻoluʻolu e hoʻopuka mai i kou manaʻo. No laila, inā nānā kākou i kēia mau paukū, ʻano pōkole, a paukū 23, ʻaʻole ka Haku ke Akua i hana ma ka pouli. ʻAe, ʻo ia kekahi manaʻo nui, eh? A laila, ka 24, ʻaʻole ʻo ia ʻo kēia ʻo, ʻo Iesū Kristo, ʻaʻole ʻo ia i hana i kekahi mea ke ʻole ʻo ia no ka pōmaikaʻi o ko ke ao nei, no ka mea, ke aloha nei ʻo ia i ko ke ao nei. A e waiho ana ʻo ia i kona ola ponoʻī, i kauō ai, i kauō ʻo ia i nā kānaka a pau i ona lā. No laila, ʻaʻole ʻo ia e kauoha, kauoha mai i kekahi e loaʻa ʻole iā lākou kona hoʻōla ʻana. Ka 25, E hele mai iaʻu nei, e kūʻai i ka waiū me ka meli, me ke kālā ʻole, me ke kumu kūʻai ʻole. 26, Ua kauoha maila ʻo ia i kekahi e hele aku lākou i waho o nā hale pule? ʻAʻole. 27, Ua hāʻawi maila ʻo ia i kona hoʻōla ʻana me ke kumu kūʻai ʻole i nā kānaka a pau. A laila, nā mea hope loa, ʻike ʻoukou i kuʻu mākaukau ʻole, ua hoʻopiha wau i nā manaʻo a hiki i ka 29. ʻEhā i koe, no laila, ʻo ia ka haʻawina a ʻoukou e hoʻokō ai, e mālama aku ai. Ka 28, ua kauoha anei ka Haku i kekahi e loaʻa ʻole iā lākou kona lokomaikaʻi? ʻAʻole. ʻAʻole i pāpā ʻia kekahi. A ʻo ka hope loa, ʻaʻole lākou ʻo kēia no nā kāhuna hoʻokamani i kēia mau lā, ʻaʻole lākou i ʻimi i ka pōmaikaʻi o Ziona. No laila, hoʻi hou au i hope. No laila, e, e nā hoa ma, ma kēia panela, e ʻoluʻolu e, e koho i kekahi paukū a e hōʻike mai i kou manaʻo. No laila, hoʻomaka wau a me Kēhau Kaipolani a laila Pōmaikaʻi. He aha kāu e Kēhau i kou nānā ʻana kēia mau māmala ʻōlelo? Uh, mahalo e Lono. ʻIke koke wau i ka manaʻo, i ke, i ka huaʻōlelo ʻo kauō. Mm. Kāna, pānoʻonoʻo koke wau iā ia ma ka, ma kēlā wahi ʻeā, e huikala ana i nā, i nā lawehala o mākou a pau, a ma ke ʻano he, a, ʻo ia ka mea e a, lilo i mōhai no kākou a pau. A ma muli wau o kāna i hana ai, e hiki ana ke hoʻohauʻoli ʻia i kākou a pau, ʻaʻole i kēia ola ma ka honua nei wale nō e hiki ana ke mau aku i um, kēia mua aku. Um, ʻae, ka nui o kāna hana no kākou a pau. Mm. A ʻo ia kaʻu i manaʻo mua ai. He wahi manaʻo E, mahalo e Kēhau. Ua, e, ua ʻā ke kukui i kuʻu heluhelu ʻana i kēlā māmala ʻōlelo. I kauō ʻo ia i nā kānaka a pau i ona lā. Kēlā huaʻōlelo kauō, noʻonoʻo wau no ka, no ke, no ka lāʻau, ʻeā, no kekahi mea e kauō ana. E like me ke kauō ʻana i nā lāʻau e, e kālai i ka waʻa, kēlā ʻano mea, kauō. ʻAʻole wau i lohe mua i ke kauō ʻana o kekahi mea i nā puʻuwai i nā kānaka a pau i ona lā. A pehea e kauō ʻia ai nā kānaka ma muli o kona aloha, ma muli o kona waiho ʻana i kona ola, ola ponoʻī, e like me ka mea i kākau ʻia nei? He, he ʻauamo kēlā. A pehea e ʻamo, ʻauamo ai kēlā mau kuleana? Pono ke uh, poʻohiwi pūkonakona e like me kēia kiʻi nei, ʻeā. He ikaika maoli nō ʻo Iesū Kristo i hiki iā ia ke kauō i nā kānaka a pau i ona lā, i o ke Akua lā. No laila, mahalo aku wau iā ʻoe no kou hōʻike ʻana i kēlā manaʻo, e kauō, nani, nani kēlā manaʻo, e kauō nā puʻuwai, nā kānaka a pau i ona lā. Mahalo. Pehea ʻoe e Kaipolani? Uh, mahalo a nui kēia mau māmala ʻōlelo. Nānā ana wau i ka paukū 25 me ka 27, he ʻano um, manaʻo launa paha lāua ʻelua. Uh, pā koʻu naʻau i kēia no ka mea, kēia mea o ka waiū me ka meli, a he manuahi wale nō. no ka poʻe a pau. ʻAʻole nānā ʻia kou waiwai, kou ʻilihune, a wā ʻīnea paha, a makemake ka ke Akua i laha wale, i manuahi, i māʻona ai ka ʻōpū, a me kēia mau mea momona o ke ola, makemake e a manuahi no ka poʻe a pau. A nui koʻu mahalo i kēlā, no ka mea, I mean, nui nā mea kēia mau lā wae ʻia. Mm. Ma nā pae like ʻole, ma ka lāhui paha, ma nā ʻano mea like ʻole, wae ʻia. Akā, no ke Akua, no Iesū, ʻaʻole nānā ʻia iki. Na, ʻaʻole nānā iki ʻia kēlā. Uh, mm. kumu, kumu kūʻai ʻole, kālā ʻole, ʻaʻole pilikia. Hele mai i ona lā, nāna ʻo ia, uh, nāna kākou e mālama, nāna kākou e, e aʻo, nāna kākou e aloha mau. A no ka mea, ʻo kāna hana e like me kāu i hoʻopuka aku nei, uh, ʻo ke aloha, ʻo ia wale nō. No ia kumu, ʻimi ana ʻo ia i ko kākou ola mau loa aku me ia, ma ka hauʻoli, ma ka ʻoliʻoli. A ʻo ia wale nō kona kumu e hana ai penei. A ʻaʻole loaʻa kēia mea a ʻino paha o ka naʻau, ʻaʻohe. ʻO ke aloha wale nō. No laila, hiki ke noʻonoʻo ʻia inā manuahi kēia mau mea momona o ke ola, a waiū meli paha, kēia mau a haʻawina a ka Haku he aha lā, hiki ke ʻae ʻoluʻolu ʻia me ka manaʻo ʻaʻohe ʻaʻohe pilikia and ʻaʻole ana hiki ke pani e like me kāu i ka ʻaiʻē ma ko kākou ʻaoʻao, akā ʻaʻole pono e hopohopo i kēlā no ka mea, na Iesū nō i pani. A he manuahi no kākou, koe ka hahai mau i ke kānāwai a hoʻokō i ko kākou kuleana, ʻoiai he, ʻo Iesū he kuleana kona, a he kuleana ko kākou ma, ma ke ʻano he kanaka. E ʻauamo ai i hiki ke mahalo ʻia kēia um, mau mea momona kālā ʻole, kumu kūʻai ʻole. Mm, mahalo e Kaipolani, ua ʻono maoli nō kāu mau huaʻōlelo i puaʻi mai nei. A uh, hoʻomaopopo wau i kēlā mele a kākou e hīmeni mau ai. Uku Iesū i nā ʻaiʻē, ʻaʻole hiki iaʻu ke uku, he manaʻo koʻu. Holoi i nā mea a pau. Ua ʻike kākou nā poʻe Hawaiʻi, ua ʻike kamaʻāina kākou i ka mōhai, ke kaumaha ʻana i kekahi mea e pani ai no kou mau hewa, ʻeā. No laila, ʻaʻole hiki iā kākou ke kūʻai, ʻo ia ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole hiki iaʻu, ʻaʻole hiki iā kākou ke kūʻai i ke koko o Iesū Kristo. Kāna mea i hoʻōla mai ai iā kākou, ʻaʻole hiki iā kākou ke uku. Nāna nō i uku no kākou a pau loa. E like me ka 24, ua waiho ʻo ia i kona ola ponoʻī. No laila, he mōhai maoli, eh? Makemake nui wau i kēlā huaʻōlelo, mōhai, hahai, kēia mau mea a pau, no ka mea, i loko o kēlā mau huaʻōlelo, ai nō ʻo hai, ʻeā? He aha ka manaʻo o hai? He aha ka manaʻo o hahai, mōhai, uhai, haipule? ʻEā. ʻO ia ke kumu paha au e e hoʻohihi nei i nā poʻe hīmeni a kākou e e hīmeni aku ai no ka mea haipule kākou i ka leo hoʻokahi. ʻAʻole nānā ʻia ka ka uʻi, ka nani o kou leo, ke kiʻekiʻe a i ʻole ka haʻahaʻa kou leo, ʻaʻole. ʻO ka mea nui e e hīmeni pū kākou i nā hīmeni haipule. No ka mea, pili nō hoʻi ka hīmeni ʻana i ko kākou poʻe, ko kākou naʻau, e? Yeah. Pili i ka naʻau me ka puʻuwai e hai, e hōʻike aku ai i ke Akua i ko kākou hai, haipule, hīmeni haipule iā ia. A e like me kāu ʻōlelo, me ke kālā ʻole, me ke kumu kūʻai ʻole, ʻo ka mea wale nō e mōhai aku ai, ʻo ia hoʻi ko kākou puʻuwai, e, e hāʻawi aku ai iā ia. Mahalo, mahalo e Kaipolani. E Pōmaikaʻi, pehea kou manaʻo? Um, Make ʻoe i kēia? ʻO ka ʻaoʻao aʻe. Hiki. Uh, ʻae, ua um, ka paukū 26, a ua kauoha maila ʻo ia i kekahi e hele aku lākou i waho o nā hale pule. Um, ʻano pā kēia i koʻu naʻau uh, no ka mea uh, pehea e ʻōlelo ai um, no koʻu kaikunāne ʻano ʻokoʻa paha kona nānā ʻana ke hele ʻo ia i ka hale pule i kēia mau lā. A he ʻōpio ʻo ia, makua paha ma kekahi ʻano. Um, no, ua puka mai ke kula kiʻekiʻe, no laila, manaʻo ʻo ia he kanaka makua ʻo ia, hiki iā ia ke koho e like me kona makemake. A ʻoiaʻiʻo, hiki iā ia ke koho e like me kona makemake. A kekahi manawa, you know, kona nānā ʻana ʻokoʻa, ua ʻano ʻano kūʻē ʻo ia, yeah. Um, akā, ʻo kēia manaʻo, ʻaʻole, ʻaʻole nānā ke Akua i kēlā. A ʻaʻole kākou e nānā iā haʻi kekahi. A i koʻu manaʻo, hana pinepine kākou i kēlā. ʻAno hoʻokolokolo, ʻano nānā, oh, nānā iā ia, pehea ʻo ia? Um, akā, ʻōlelo ma kēia, ʻaʻole hōʻole ʻia, ʻaʻole kauoha ʻia e haʻalele aku. Um, mālama nō ʻo ia iā pau. A i loko o ka ʻokoʻa o ka nānā ka nānā aku, ka kāna hana, he aha lā, uh, he keiki nō kākou na ke Akua, a aloha ʻo ia iā kākou, a pono kākou e hoʻoikaika ma kēlā ka ʻike ʻana iā haʻi ma kona ʻano he keiki na ke Akua. A um, kāohi i kēlā hoʻokolokolo ʻana, ka, ka hoʻāhewa paha ʻana, ka kēlā ʻano hana, um, no ka mea, ua hōʻea ʻo ia, yeah, kekahi manawa. Like me kēia lā, ʻaʻole koʻu kai, ʻaʻole i hōʻea koʻu kai, kaikunāne i ka hale pule. ʻO ia kekahi mea ua paʻakikī koʻu lā kēia lā. Um, akā, ke hōʻea ʻo ia, um, pono wau e hōʻike i koʻu aloha iā ia. Um, a ʻike wau i kona naʻau kekahi, he, he, he kāne maikaʻi ʻo ia. Um, ʻae, no laila, mahalo wau i kēia manaʻo, uh, kēia ʻōlelo pōkole i waiho ʻia no kākou e um, e mālama kākou i ka poʻe a pau. Mahalo. Mahalo e Pōmaikaʻi, ua pā kuʻu naʻau, nui nā manaʻo e, e kolo ana i loko oʻu. Kekahi, nānā ka Haku i ko kākou mau naʻau, ʻaʻole nānā iā o waho. A ʻo ka manaʻo ʻelua, um, iaʻu e lawelawe ana ma Iāpana, lawe nō hoʻi mākou, kono aku mākou i nā nā poʻe, nā hoa, nā hoaaloha e kipa mai i ka hale pule. A i kekahi manawa, me he mea lā ua ʻano hoʻāhewa, ua kuhi hewa ʻia lākou i ka nānā ʻana aku i ko lākou ʻano, ko lākou lawena, ua ʻokoʻa. Yeah, and ua akā ʻo mākou nā poʻe mikioneli ʻaʻole mākou nānā. Nānā mākou i ka naʻau, nā puʻuwai o nā kānaka a mākou i aʻo ai. A pēia nō ke aloha, ke aloha lokomaikaʻi nui o ka Haku. A e like me kā kākou i heluhelu ai, um, ua waiho kona ola no kākou i kauō, i kauō ai nā puʻuwai o nā kānaka i ona lā. A ke ʻai kākou i kona lokomaikaʻi, he ʻahaʻaina maoli nō, he momona, he ʻono maoli nō ka ʻai ʻana. Ka waiū me ka meli, he kumu, me ke kumu kūʻai ʻole, he kālā ʻole, he, he manuahi, he manuahi nō. Ua ʻoi hāmama ka ʻīpuka, ʻaʻole i pani ka hale pule no kākou a pau loa. No ka mea, ʻo kākou nā keiki a ke Akua, ke hea mai nei ʻo ia iā kākou e, e hoʻi hou mai i loko o ka, i loko o ka poli, i loko o kona poli, e mehana ai ko kākou mau naʻau, e, e mihi ʻia ai a loaʻa ka kala ʻia ʻana ko kākou mau poʻe hewa. ʻO kēia ko kākou meʻe ʻo Iesū Kristo. A ua ao, ʻauamo ʻo ia i nā nui a kuleana ma luna o kona mau poʻohiwi no kākou a pau loa. No laila, eia ka haʻawina a kākou i heluhelu ai i loko o ka Puke a Molomona, a he, he wahi kono kēia i nā poʻe e hoʻolohe mai ana, e heluhelu mai, e hoʻāʻo i ka Puke a Molomona. Nui nā, nā mea waiwai, nā mea koʻikoʻi i loko o kēia puke. A ʻike maoli nō wau he ʻoiaʻiʻo kēia, a, a he hōʻike nō ia na ka Haku ʻo Iesū Kristo. Ke ola nei ʻo ia, ua make ʻo ia no kākou. A eia ka haʻawina ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe, Lono. Mahalo i nā momi waiwai i hāpai i loko o ka haʻawina i kēia lā e pili ana iā Iesū, ʻo ia nō ka ʻoiaʻiʻo o kākou, a ʻo kākou nō e noke mau i ka hahai aku iā ia. No laila, me ia mau manaʻo, a makemake e noi haʻahaʻa iā Kaipolani e pule pani no kākou ke ʻoluʻolu. E ko mākou Makua i loko o ka lani, mahalo me kēia wā mākou e hui ai ma ka ʻōlelo Hawaiʻi e kamaʻilio ai i i nā momi a me nā mea ʻoiaʻiʻo e pili ana i kāu keiki ʻo Iesū. Ke hoʻomaikaʻi aku nei i kou aloha launa ʻole i pāhola mai ma luna o mākou. I loko nō o ko mākou hemahema a me nā, nā pōkole, he leo mahalo piha iā ʻoe e ke Akua no ke aloha mau ʻana iā mākou. ʻO ʻoe pū me mākou no ke koena o ka pule a hui hou kākou a na kāu na ka ʻUhane nō e hōʻike mai iā mākou i nā ala kūpono a hoʻonui mai iā mākou i hiki ke noʻonoʻo pono a aloha aku i ka poʻe a pau a hoʻopili i ka hana a kāu keiki i kū nō me he haumāna lā ma kou ʻaoʻao. Ma ka inoa o kāu, Yes, kāu keiki ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e nā hoa. Hui hou kākou. Aloha. Hui hou.